Селям алейкум, сайлы достлар. Сабаш ерифыңыз хайырлы олсын. Қырымда саат 9 солды Веймиле телеканалында бізім байрам марафонымыз башлана. Вакансиядасы радиосы бүгін 5 яшны толдыра. Бұның ічін бүгін мақсус сізің ічін 5 ел бір далғада адлы марафонымыз башлана. Ве оның девамында сіз іле олачак. Бізім бұйық ведостане тақымымыз. Менім зенадашым Найле Решетова. Ве зенадашым Фетислям Кешвеев. Мераба, мераба сайғылы дынлы телесерделеріміз. Әлбетте сізіні джан юректен қаршылаймыз бізім студиямызда 5 ел бір далғада адлы марафонымыз башлана. Вешу марафон девамында, әлбетте, бір чоқ яйынлар олажақ, мұсафырлер сызны беклеве, ән әсасы яқшы кейфлер олажақ. Әбет, кейф бүгін ән юксек севеде олмақ керек, таман боле біз радиомыздан чоқ айтамыз. Керчектенде, бұл насыл яйын, не үшін біз шымды бұл студияда бұлынамыз? Бүгін Ватансиядасы радиосы 5 яшны толдыра бойынды бізім атандашларымыз арасында, хусусан, бізім дайми дыңлейчілеріміз арасында белі олған бір күндір, тамам 5 ел әверсі 2017-ші сенесі Ватансиядасы радиосы яйынламаға башлады ве енді қысмет олса әр ел, февраль 13 күні біз бұл байрамны қайды темыз. Бұл үсе бізім үлк юбилейміз асылында бөлі бұйук. Юбилейміз шын үшін бұзыны бөлі бір бұйук шекілде қаршылаймыз, қайды теміз, ве ұмыт етеміз ке бізім садығдың лейджелерімізде бұзылы олалар. Шымды сөз сұрасы тек Милет телеканалының студиясындан дегілде, Ватансиядасы радиосының студиясындан да яйынлар олажақ, анда да мұсафырлер олажақ, ве біз оларға да сөз берекміз. Доғыр айттың Найле, бүгін бізіні Милет телеканалында сейретмеге мүмкін. Бұндан да ғайры Ватансиядасы радиосында да шуан бізіні ешітелер. Бұның үшін елда кеткен дүңгейшілерімізге біз қайырлы сабалар тілейміз. Кейпіңіз яқшы олсын. Ве, нені айтмақ керек мүске? Шымды бізі марафонымыз 2 студиядан яйынлай. Біз бұл студиядан ве бізім зенаддашларымыз Зера Эмирсуин ве Тимур Мамутов шуан Ватансиядасы радиосының студиясында. Келіңіз оларнен лафетейік. Селям алейкум, зенадашлар. Алейкум селям. Зенадашларымыз. Чоқ гүзелі байрам кейфінен пайлашмаға істейміз. Енді біз де селямлаймыз бізім садық дінлейджілерімізні, телесерджілерімізні ве байрам кейфімізден пайлашмаға азырмыз деп айтам. Ве 2 саат девамында бөлі бір яйынны алып барачамыз. Ве сізге де қол тұтачақмыз. Ве әлбетте бізім садық мұхлислерімізні қуандырмаға істейміз. Ве енді келіңіз өзімізді да тағдим етейік. Мен Тимур Мамутов, ве Зера Эмирсуин. Бізім кейфіміз юксек севиеде. Бұл 5 ел девамында бізден де рабер олғанларыны джан юректен селямлаймыз, әм қайырлаймыз. Бұл бізін үлк юбилейіміз, әркезіні байрамымызға дәвет етеміз. Толысынен разым зенадашым айтқан сөзлерінден, ве әлбетте сіздің сөзлеріңізге де қошыламыз. Ве студиядан шымды бөлі бір гүзел-гүзел тілеклер яңғырады. Бізді енді елда болынғанларда ешітелер, ве сізге ачық ве оғырлы елларыны тілейміз. Ве әлбетте кейфіңіз ең юксек севеде олсын. Ве асында біз бұл асында байрам кейфінен пайлашмаға істейміз. Ве келіңіз келіңіз башлайық, бізге қошылмаға дәвет етеміз. Жанлы шекілде телевизор вастасынен сейрете білесіңіз. Ве бізді енді машиналарда, яда бөлі бір радио вастасынен да дінле білесіңіз. Ве бөлі етіп енді әрбір шеріміз, бүгін ватанымыздың әрбір шері, біз іле бөлі бір байрам мұйтыны сақылап, әлбетте гүзел-гүзел бұйық зевх кефлеріне дала жақмыз. Студия! Чоқ сағыл, Тимур. Керчектен де бізді марафонымыз башлана. Эйджан. Эйджан дұйыла әркезде. Бізді де бізім зенаддашларымызда да асылында радио албаржылары бүгін әр еріні запт етті. Бұл студияда радио албаржылар отыралар. Ватансиядасы радиосының студиясында да албаржылар. Сен эйджанланасың ба? Эйджан бар, әлбетті, чүнкі мен әр вақыт тамам бұл студиядан яйынламаға, яйынларыны берейдім, алып барайдым. Шымды есе телевизине студиясында, демек Ватансиядасы радиосындан да, яғни екі ерден бұзым бөлі бір яйынларымыз олажақ. Менім үшін бұл яңы бір тәжірибе, әлбетті. Найлейчүн, әрші яқшы олажақ. Яңы тәжірибе, әбетті, біз бөлі кішкене, дорт көше студияларға алыштық, радио студияларына. Біз анда отырамыз, яйынлаймыз, қуанамыз, ве бізді кімсе
корми ама, шымды еші бам башқаджа, бізні көрелер, ешітелер ве болі етіп, екі сатымыз кечежек. Не үшін болі? Чүнкі ватандашларымыз 5 ел ішінде радиода чалышқан инсанларыны көрмек кереклер, оларыны да танымақ кереклер. Енді 5 ел чалыштық. Бізім сеслерімізні енді олар еркін ешіте-ешіте огрендилер, белкі әзберден білелер. Ама енді өзіміздің да көрселер, яқшы олыр еді деп түшіндік. Епет-епек яқшы олыр, чүнкі ештімек бұ башқа, көрмек бұ башқа. Сөз сұрасы марафонымыз девамында жанлы қошылмаларымыз да олажақ. Біз ісе бізім садықдың леделеріміздің сеслеріні пек сұқ ешітем. Осылар бізге телефон ачалар, селамлайлар, де қайырлайлар. Бүгін ісе біз оларыны бөлі бір жанлы қошылмада сейреті жекміз. Олар насыл көрінелер, көрінішлеріні да өгірене жеміз ән азынданы. Тамам ойлен, сіз бізіні көресіңіз. Біз ісе бізім даймей дүңлежілеріміздің көрежеміз. Бізім мұхберлеріміз шымды Қырымның чешіт-чешіт көшелеріне бөлі ел алалар. Бізім ватандашларымыздың қорантасына ве программаның кетішатында біз оларнен лафеті жеміз, жанлы бағда олажамыз. Бөлі атта сұқланам тек аранчық бізім зенандашларымызға. Олар шымды алышықлы ерде отыралар. Ватансетасы радиосының... Несе, ер-ер яқшы мен білесем. Сөз сұрасы бұзым эфирлеріміз девамында бұрчоқ мұсафырлерде дәветлі. Ве бізде сізге тақдим әтмеге істейміз бұзым бірінжі чықышымызны, бірінжі мұсафырлерімізні Йылдызлар ансамблі тамамшымды Милет телеканалының студиясыны яраштыражақ. Келіңіз сері дейік. Thank you.
Машала алғышлаймыз бізім ойыншыларымызға, бізім қызчықларымызға. Йылдызлар ансамбілі бүгін бізге бөле ажайып ойын бағышладылар. Сәлем алейкум, қызлар. Сәлем. Кейфлер насыл? Якшы. Бұ ойының ады не? Тым-тым. Тым-тым, Найле, сенің ең севімлі ойыны. Әбетті, пек севім бұ ойыны. Керчектен де нафыле башламанды бізім байрамыз бұ гүзел ойынен. Деме, қызлар, бүгін бізге не айтмаға істейсіз? Байрам қайырлы олсын. Чоқ сау олыныз, пек дүлбер канал сізді. Біз пек севінеміз оны бақанда. Чоқ сау олыныз. Сізді чоқ сау олыныз, қызлар. Біз сізді шымдың текранчы қыратланмаға еллаймыз, ама сіз бізге да бір ойын бағышлай жаңыз. Бұның үшін да көріше жеміз бұл санада. Мұна бөле әжейіп дүлбер ойын олды. Сіз үшін сайғылы достлар, ве бөле чықышлар бүгін марафонымыз девамында да чоқ олажақ. Әбетте, бұр чоқ мерақлы чықышлар олажақ. Сөз сырасы, бізім зенадашларымыз ісе радио ақында бұр қач лейханы азырлады. Олардан бұрысыны біз тамамшымды сейретеджекміз Медине Аметова меслекдешіміз радио студиясына зиярет етіп, тамам Гузелю Лейхана азырлады мен. Программалар насыл япыла? Асылында қайырды біз отырамыз, насыл азырланамыз? Бұның әпсінің өвбетеке левқамызда көрмеге мүмкін. Бұның үшін келіңіз сейір етейік. Қызым, шым ватан седасынан қайырлан башлажақ. Сесін хош. Яқшы, баба. Радио, радио. Не қадар ажайып, бетілсінлі дүниядыр. Бүгін ісі екене мили радиомыз 35 жылығына қайдеті. Келіңіз бер-бер, шо ажайып мүлітке далайық. Білгеніміз күбі әр елі февральның 13-де Халқара радио күні қайдетілі. Тамам бұ күні 5 ел әвелсі Ватансидасы радиосы ресми шекілде ачылған еді. Әбетті, 5 ел девамында радиомызның дәймей дінлейджілері де пейда олды. Да, бізді викториналар пек сық өткерілі, біз сабай айының девамында оларын өткереміз. Бізім тараф программасында сады құзларда адеті өзіре дінлейджілеріміз қошылалар. Біз чеш түрлі суалеріні ұйдырамыз филология тарафындан, еді аталар сөзлері тарафындан бейлі ақырет. Үште бақшышларымыз фарқлы ола біле, де билетлер бізім Қырым татар мили академик драма театрымызге де мақсус мешребелері бетте бізім логотипіміз іле де мирақлы китаплар іште бізім дінлейджілеріміз шу бақшышларға пек алышты ве сық-сық іштірак етелі расында біз бөлі түшінеміз дінлейлер мы бозынышымды йоқ мы сон бір суалыны қоямыз викторинада сон әр кез телефон ашқанда біз әнді анлаймыз а демек бізні дінлейлер пек яқшы дінлейлер ве жауапны бермеге де азырлар машалла оларға сағалсылар. Ислам Нуры, тема Зеры Эмирсуин, Хайрлайн, Бызым Тараф, Чалгыджилайф. Бу радиода янгыраган дайми яйынлар ве рубрикалардыр. Радио суткада 24 саат ве автода 7 күн чалыша. Бу радио муарирлерінің буюк бір эмегыдыр. Муарирлер эпісі олып садэджи 6 кышыдыр. Радиода саба Бызым Тараф яйынындан башланып, бұдын күн девамында оз дінлейджілеріні юксек кейфиетте тутмақ девам еті. Фақат эр бір яйын яда рубрикадан сон мытлақа хаберлер де чыға. Хаберлерні ісе чертіп-чертіп, екі аттық қыз Эмине Джепарова ве София Камалиева алып бармақталыр. Мен күн девамында алып кечкен эсас вақайлары, мұйым мәліматлар ақында хаберлерге енді тариф етмеге тұрышам. Бұпек
жиди ве месулиетле иштер ресми агентликлерден сайтлардан мальматларна кадарам ведли джилермизге хабердар этмеге тырышам ишимне пек бегенем чунки озымде сонки мальматлардан хаберым бар эмде дилейджилермизге тариф этем мен эм ишимне эмде радио курантамызны пек бегенем ве себем. Невбетігі радио алы барыжысы Нәлі Решетовай си радиода әнді дорт елдей вамында чалышмақта. Радиода озыны әнді балық кібі дуядесек, янылмамыз. Эбетті. Нәлі истидатлы алы барыжы олып, былтыр Оз Қырым мерджанлары адлы программасы іле журналист года мүкефатында радиопроект года номинациясында ғалибе қазанды. Зешимна, эльбетти бегенем, чунки радио алып барыжы олмак, бул тек бир зена дегилдир, бул бир аят тарзыдыр. Эр вакыт сесин боле уянык олмак керек, эр вакыт боле эр вакыт сөзлериңде зенгин олмак керек, эр вакыт азыр олмак керексин бир шейлер айтмага. Чунки мында камералар жок. Ве динлейджи тек сес сыфатындан сені анлай біле, кейфін насыл деп, эр шейіні анлай біле, шын үшін сес эр вақыт бөле уянған олмалы. Батансиядасы радиосында чыққан тема Зері Эмирсуин адлы программанын алы барычысы Зері ханым Эмирсуин радиосы асында әнді чоқ вақыттан берлі чалышып, бұйық тәжірибенің сайыбы ола. Кечкен сенеді журналист года мүкефатында Оз тема Зері Эмирсуин программасы іле ғалибе қазаны болды. Программа эфирге энди бир ярым жылдан бери чыккан. Бу вакыт ичинде менде бир чоң зенат сайыплары болду. Экимлер, чалгычылар, рисамлар, газета ве меджмуа муарирлер, тарихчылар, ош адамлар, вейляхри, вейляхри. Эм мешур, эм энди ос жолуну башлаганлар. Биздин милетимиздин парлак инсанларынын тануштырмага, біздің милетіміз истидатларға бай олғанына көстермек тұрышам. Радио бұл менің дүниямдыр. Көргеніңіз көбі үрметлі телесерджілеріміз Ватансиядасы радиосы күн-күнден инкишаф етіп, ватандашларымыздың тұқатыны желп етмеге девам ете. Демек бөле сайғылы досларымыз, камералары йоқ дедім, керчектен де анда тек микрофон бар. Демек, ама бүгін достар... камералар бар. Эбетте, бүгін камералар пек чоқ. Иште радио алып барыжыларыны біз да бөле яқынжа таныш олдық оларынен, чүнке оларыны көрмей бізім милетіміз, ама әнді көрділер. Не олса да көрділер, әнді хабарыңыз бар. Біз кім олғанымызны вейін. Бізім радиомызда насыл программалар олғаны, шымды зенадашымыз Медине Эшейні бөле дане-дане тариф етті. Біз үсе программамызын девам етеміз. Керчектен де бізім радиомызда чешіт түрлі яйынлар бар. Олар чешіт-чешіт мезуларда, меселі, тема Зері Эмирсуин программасы бар. Бұ информацион аналитик бір программа. Бұндан да ғайры бізім тараф кібі программа бар. Хайрлайн программасы бар. Бұ более эгленджи программалар, музыкалы программалар да бар, меселя чалгыжы лайф, ве бу четвельны девам итмеге мүмкін. Эр бурзевкіне көре, яни программамыз бар, амадын леджилерымыз эн эсасы ве ғальба бұйук рейтингле олған программасы бу хайрлайн программасы мен белесем. Чүнки бір чоқ телефон бағлар келе, олар бұл программаны пек севелер, ве озлері де иштырак етмеге севелер, лаф етмеге севелер, хайрламаға севелер. Достар, егер сізді бүгін қошылмаға істесеңіз, бөле имкеніңіз олайжақ. 5 ел бір далғада адлы марафонымызда біз телефон бағыларыңызды қабыл етеміз. Бұның үшін қошылмаға істесеңіз, экранның көшесінде көргеніңіз номері бойынша қошылыңыз, тілеклеріні қабыл етеміз, селамларыны қабыл етеміз. Ве жанлы эфирде сіз еле лаф ете білеміз. Іште бөле 5 ел кешті, білесің мұн әлі мен бөле түшінем, о күн бүгін санки дерсін. Бөле бір ай ішінде олып кешті. Бұл 5 ел мен келген күнімні қатырлайым. Неқадар ейжанланайдым, ве қорқайдым, ве маңа көре радиода чалашып оламам деп түшінейдім. Керчектен мөле түшіндің бірі жүйе? Керчектен де. Мен бала олғанда бір вақыт
яйынларда радионин бағлы зинаты молачағыны бір вақыт үшін мейдім. Ясенче? Мен асында ерламаға пек севем, микрофоннен бірше япмаға ер вақыт істер едім. Бұ елны ісі радиода таптым. Ве ілк эфирімні асында хатырлайым. Қолларым титре еді, қалтыра еді, ве пек ейджан бар еді. Камералар ек олса да микрофон санки боли бір мераклы бір шей көріне еді. Шынды сен микрофонларға алыштық, енді мына бүгін камераларға алышам. Е, тамам ойле. Мен бересем, әр бір инсан ось аятында бала олғанда аят оны қайсы ерге кетірежегіні білмей, сенаты не олажағыны білмей. Веште боли еті бізде ось аятымызны радионен бағладық, сайғыл достылар. Шымды, бізім мұхбирлеріміз, біздемлер айтқанымыз кібі, Ватансиядасы радиосының дайми дүнгейжілерінің қоранталарына ел алалар. Бізім радиомызның садық достылары бар, олар бізге пек чоқ қошылалар, мұсафырлікке келелер. Сағы олсынлар, керчектен де. Ве олар, тамам оларыны, оларыны сеслеріні, асында оларыны көрмеге, айры бір зептір мен белесем олажақ, жанлы қошылмалар олажақ, бұнда ақында да айтқан әдік. Шымды білеміз бізім зенадашымыз Мерием Усманова Хурманға ел алды. Шымды Ватансиядасы радиосының дайыми дүнгейджісінің қорантасында бұлына келіңіз, онен лафетейік. Мерием, селям алейкум, әшітесің ұбызны? Селам алейкум, студия менде бутун хайрлаларга кошулам. Бүгүн биз Исмаиловлар корантасында булунабыз. Селам алейкум, насылсыңыз? Кейфиңиз насыл? Алейкум селам, хош келдиңиз, сефа кетирдиңиз. Кейфибиз бек гузел, мына торным чала. Бизлер софра башында отырып, кейфленип отырабыз. Бүгүн Ватансиядасы радиомузнун догуган куну, тесуратыңыз насыл? Те суратымыз насыл олыр. Ватансиядасы біздің юрегіміздің парчасы, милетіміздің гурсесі, қырымның гурсесі, милетіміздің ғұруры сайылы. Мына радиомызда бір қаш рубрикалар бар. Ен севімлі рубриканыз насыл? Ватансиядасында яқшы рубрикалар пек жоқ. Біздің айлымыздың ең севімлі рубрикасы бұл. Чалғыжы лайф, хайрлаулар, дини программаларыны пек сеуіп дейліміз. Я мұны сымарлаған ерудан ең сеуімлі еріңіз насыл? Ең сеуімлі ерім қырым татар тілінде қырым милетінің ярама ерлары еқтір. Епсі ерлары өзінде гүзел, епсі ержыларымыз пек гүзел ерлайлар, юрекке да келіп даяна ерлаған ерлары. Мына біздің дүлейджілерімізге, телесерджілерімізге нені тілемек істейсіз? Ватансиядасынен дүлейджілер бір олмақ керек, бірлік олмақ керек, бір адымда адымламақ керек. Чүнкі бұ милетіміздің юрегіндегі олған севіншілеріні епсіні Ватансиядасы дүнияға дүйдіра. Біздің музыкаларымыз дүнияда яңғырай. Оның үшін дүлейджілерімізге де, Ватансиядасы қадымлеріне де яңы-яңы енішілер тілейім, сағылық селаметлік тілейім, бірлік бераберлікте олайық. Чоқ сағылыңыз. Бізде бүгіле, бізде дүлейджілеріміз олғаны үйчік пек мене дармыз. Ватансиядасы қайырлы яшылар олсын. Чоқ сағылыңыз, Мерием, саңа тешекірлер білдірем, ве кершектен де Анифе ханым, ве Анифе ханымның қорантасына бұйықтен бұйық сағылыңыз деп айтамыз, минедарлығымызны білдіреміз. Анифе ханым, бөле, бізім халқымыздың кершектен де бөле ватан первер бір қорантасы, бізім радиомызға қол тұта, әр тарафлама ярдым ете, бұның үшін байрам күні, ойнен бөле бір бағда олғанымыз, бізіні пек қуандыра. Чоқ сағылыңыз. Әлбетте, іште Анифе ханым бұзым садықтың лейджілерімізден бірі ола Исмаиловлар қорантасыны Мерием зенадашымыз зиярет етті. Әмде шыны да қайды етмей керек, Анифе ханым, сіз бізні шынды белгі да ешітесіз, сізге чоқтан чоқ тешекірлер білдіреміз, бізнен әр вақтылғаныңыз үшін, бақшышлар еолағаныңыз үшін чоқ сағылыңыз. Шымды есе достылар, Милет телеканалының студиясында бір жанлы бақ келе, келіңіз оны қабыл етіп, селамлайық бізім телесерджілерімізні. Алло, дүнгілейміз сізді? Селам алейкум.
Алейкум салям. Селям малейкум Милет каналы. Селям малейкум Витан Сиддасы. Алейкум салям. Байрам барыңыз қайырлы олсын. Жоқ, сақ олыңыз, жүмлемізге өле олсын. Уанаман. Бұттың дайындарыңызны бегенеміз, көреміз, қараймыз. Алла сауықларыңызын берсін. Сізілерге ұзақ өмірлер тілеймен. Ұласын ұзатсына жан, бір-екі сатыр яздым, бек яқшы сізін ақыңызда. Бұйырыңыз, дінлейміз. Евлердім бар менім, далған бар менім. Оның адына витан седасыдыр. Егілді бұдақлар, төкілді япырақлар, ұзақтан келе еллер, жанлар, оны сендер. Юрегім ағлар, қуанш көз яшылар. Көз айдын олды бүгін, торынша көрдім озым. Келді дүнияға, юфатшық инсаншық оғланшық. Қуансын елім, ана баба қартана. Сол мезек несілім, көз айдын олсын, ватан седасы доғылды бүгін. Ватанға келдік біз, көз ашып көрдің сен, ұлық биярны, қасыңда тұра ақшам весаба. Қаяларыны түсіреткен күчім бар менім, деңізіні далғалатқан елім бар менім, ана ватан топырағы, рүзгәрі, о епісі менімдір. Мен қырым татарым, дегенімні япарым, ана сүті дамы да тұра ағзымда. Мен ондан айрылмам ватанымдан, жанымна алсаң да қуанырым юртыма, қырымда доғылғаныма. Аңлаңыз мені дотлар, бұл себеплер әр ерде бар. Мен білем деп чекшіме, о омырны саңа Аллах тәлі бере. Иманың осын юректе, мен қалбіңні северім, деп айта евладың мағбуле. Сағ олыңыз. Алла разы олсын. Чоқ сағ олыңыз. Сізде чоқ сағ олыңыз, мағбуле аптемыз. Асланда сесінден бірден таныдым, әлбетте. Жан көйден, табачны көйінден, бізім садықдың лейділерімізден бірім мағбуле. Апте, бізім эфирімізні яраштырды ве бізні бүгін қайырлады. Не де яқшы қошылып олдыңыз, бөлі гүзел шиырны оқыдыңыз жанлы эфирде. Чоқ сағ олыңыз телефон ачқаныңыз үчін. Асылында Ватан Седасы радиосы Қырымның ұзақ-ұзақ көшелерінде, уфачық-уфачық көйлерде яңғырағаны бізні пек қуандыра. Шу көйлерде яшаған сакинлер, бізім ватандашларымыз радионың құлағыны бөлі бұрғанда Қырым татар музыкасын ве милли тіліні, туған тіліні ешітселер мен білесен пек қуаналар ве бізні да шу ал әлбетте пек қуандыра. Мені дар сөзлеріні ештімеге айры бір зевтір. Абыл кере чоқ сағ олыңыз, әмде сатырларыны яздыңыз. Бізім марафонымыз үсе девам әте сайғылы достларымыз, кене бізім студиямызны елдізлар ансамбілі яраштыра жақ, эфірімізде бір ойынны тамамшымды сейірі тегеміз.
Машала бзым ойынчыларымызга, Йылдызлар ансамбілі кенеде яраштырлар бзым санамызна, біз жанеректен сізге чоқтан-чоқ сау олыңыз деп айтамыз, ве бірекі суаль сурамаға істейміз. Біз Йылдызлар ансамбілен сізні қайырлаймыз. Чоқ сау олыңыз. Анаңыз, бабаңыз бізні шымды сейретел ма? Ибет. Оларға беркі селам еламаға істейсіңіз. Ана баба, сізге селам алейкум. Эмбересем, олар ғурур дуялар, ойс қызчықларындан, биталар ве қарт бабалар ойс торынчықларындан, бөле гүзел иш япқанлары үчін, бөле гүзел ойын шымды бізім санамызда бақышлағанлары үчін. Машала қызларға да бір кере сағ олыңыз бізім байрамымызны яраштырғаныңыз үчін ве бұ гүзел ойыны ойнағаныңыз үчін. Шымды біз не апамыз, келіңіз бақайық, бізім зенадашларымыздың ішлері насыл. Олар да шымды Ватан Седасы радиосының студиясында болуналар. Келіңіз оларға сөз берейік. Зера ханым, Тимур, біз не ішітесіз ма? Ойыны бегендіңіз ма? Эбет, бегендік, атта бойлы бір фікрен ойнадық. Бұ ерде отырып, сізіні сейретеміз, ем, әлбетте. Достар, 5 ел бір далғада, ем, бойлы бір гүзел байрамны, яны юбилейны қайдетеміз, ве бізім радиомыз, әр бір мұхлисымызны, еда бір керек қайырлай, қайырлы байрамларыңыз қайырлы олсын, ве чүнке бізім радиомыз асылында, бүтін ватанымызға яңғырай, әлбетте бұйык зек кейфлеріні әркезге бағышлай. Вен нені айтмаға істередік, бізім радиостудиямызда бүгін чоқ-чоқ мұсафырлеріміз бекленіле ве мераклы субетлерде. Ола жақ ве шымдамны бірінжісіні сізге тағдим етмеге ашықамыз. Бұйык зек келе мұсафырымызны тағдим етеміз. Қырымда нам қазанған артист. Қырым татар академик музыкалы драма театрының артисті Рифат Сейтаблаев. Қол шапылдатып. Сәлем алейкум, Рифат аға. Алейкум сәлем. Сау олыңыз, дәветіңіз үшін. Сценарий бойынша бұл жерде алғышлар болмақ керек. Бекім режиссерларыңыз. Ама бір шоу бұл сау олыңыз. Мен де фұрсаттан пайдаланып, әлбетте, Ватан Седасы радионы бұ 5 йыллық юбилейінің қайырламаға істейім. Ижади оларыңыз дайыма ашық олсын. Мен бек севінем сізге келмеген мұнда. Бек чоқ яшылар чалыша. Школер олсын, біздің яшыларымызға іш бар. Ве бөле бір текли, назайтан бір тевсием, бір риджам шты. Неқадар чоқ ана тіл яңғыраса, өзіміз үшін, біздер үшін, халқымыз үшін бек яқшы олажақ, әбет. Чүнкі енді ана тілін вазиетін білеміз шты. Машала, машала, бек севінем, машала, ве бізін, назайтам, ер несі санаты, не музыкалы, алет санаты, шты, инкишаф еті, сіздемінде, ансамблерін давет еті, шты, ер жыларымызын давет еті, шты. Тұтқан шлеріңізді Алла ярдымыз олсын. Керекілі олған шлеріні япмаға тұрышамыз, ама чоқ сағы олыңыз, Рифат аға, қайырлауларыңыз үшін. Вен, сіз астында бізім радиомызда, ветек радиомызда дегіл, астында телеэфирлерде де бөлі бір бекленілген мұсафырлерінден бұрысыз, ама да бізім бөлі бір телепроектлер ве радиопроектлеріміздің іштіракчысы оласыз. Яқынларда енді біз радиоспектакльлер неткен едік іште сесілендіріп, оны эфирге қойған әрлер, бек яқшы қабыл етлер, біздің діңлейджелер іште. Иншалла, бұл проект да девам етер деп өміттем. Чүнкі бек керек кенші. Асылда тек радиоспектакльлердегі, іште Милет телеканалында бекім, яқын вақытларда телеспектакльлерде пейда олар. Чүнкі бұл бірінші басамақлар, енді иншалла онда түшінмек керек, біздің киностудиямызда пейда олар. Ве әмді керек. Анда да бір кередің бекім мұнаса деп, яқшы фильмлер шықмаса да, короткометражны бөле бір фильмлер олар. Сон, яваш-яваш де. Аяққа тұрармыз, нетерміз. Жоқ сауыз, бөлі сіз шымды қайт еткенсіз, бөлі бір инкешаф ақында сөзлер, ве әлбетте бізім Қырым татар музыкалы драма театрының бөлі бір инкешафы да бар, ве әлбетте ижадим инсанларымызда бөлі бір радиосаналарымызда бізге ана тілімізде спектакльлеріні көстерелер, ве асында айрыжа яқын заманда бөлі бір Қырым татар музыкалы драма театрының санасында
гузель саналаштырма олып кечті. Ве бұл саналаштырманы сіз Муэлефа ве режиссеры асында оласыз ве ұрмандавасыз спектаклі ақында. Бөлі бір тавсилятлы шекілде тариф етсеңіз пек мемнун олар еді. Мен фырсаттан файдаланып Сафори Каджаметоваға өз минидарлығын білдірместейм. Асылы бұл 2008 жылда ұрмандавасы пьесам бастырылған еді. Тасил мечмасына бастырылған еді. Вақт еді. Бөлі бір теклиф оларақ, шты, тевси оларақ біз милли мектеплеріміз үчін сағаштырмаған етмеге. Өсмірлер үчін, ана бабалар үчін, әбетті бөйіклер үчін де, бек оның мевзусы, шты, аңлайшылы. Мен екі сөзінен айтайым, өндергесін мевзусын. Біздің қырымызны, қырымыларыны баспала Локи бу Европа халқларының мевлясы ште ве Ахмет анда түше бу орманға да ве ола эпсін бірлештіріп Локиден, яни ябанчылардан құтылмаға ярдым етті. Бір шын қайд етмеге істейм, анда чоқсы біздің түркі халқларымыздың, біздің қырым татар халқымыздың мифологик қараманлары іштірак етті. Бу пьесада, бу спектакльде ште. Сау олсынлар, шты, театрымыздың рехберлігі, бөлі бір ишанып, нетіп, шты, ма теклеп бетлі, шты, менім пьесам, менім үшін әбет бір, налайта, менім үшін бір вақия, шты, менім хаятымда, шты, бөлі ижади хаятымда, менім пьесам сағаштырды, өзімді қойдым. Чоқ сау болыңыз. Лев Хамосо олайжақты бүгінлі эфирімізде. Чоқ сау болыңыз, Рифат Бей. Бүгін Балабан концерт олайжақ театрде. Программасында не олайжақ? Бүгін саат 17-де, яғни ақшам саат 5-де концерт олайжақ. Кенеде Ватансиядасын 5 жылығына бағашылап. Біздің белі артистлеріміз, истедатлы яшыларда іштірак етежеклер, Разес Таблаева, неден бұй конлардан бір дуэт, шты, яқынларда пейда олды. Бақсан бір кереден. Біздің театрымызден Шефиха Муждабаева, Райса Хачатрян, Ильяс Абдукадыров, біздің театрымыздың солистлері, біздің белі артистлеріміз, енді Энвер Измайлов, Бақсан. Эдип аға Бақшысарайлы, Наркет аға Рамазанов. Халқымыз біле ол инсанларына. Үшін келіңіз, шенгеніңіз, бера-берлікте қайдетейік біздің себімлі радиомызның. Әтечеміз бұтын қырым бүгін қайдете біздің байрауымызны. Чоқ сағы оныз Рифат аға. Енді сабырсызлықнен беклейміз, весізнен. Енді сағығылашмаймыз, чүнке да көрішедеміз. Әлбетте, яйнымызны девам етеміз. Демек, 5 ел бір далғада әзіз ватандашлар, ве бізні бір ватандашларымыз, енді башқа радиолардан ватандашларымыз бізні қайырламаға ашықалар. Радио Море ве Спутник радиолардан шымды қайырлаулар. Яңғарайжақ ве келіңіз оларыны сейіретейік. Всем приветики! Это волна Радио Море, и мы хотели бы поздравить абсолютно все прогрессивное человечество с Международным днем радио, ну а наших коллег с радиостанции Ватансидасы с пятилетием радиостанции. Чистых эфиров и новых возможностей! Поздравляем! Поздравляем! Всемирный день радио. Как это здорово. Сам по себе праздник великолепный. Мы с удовольствием отмечаем его. И я думаю, что сегодня двойной праздник на Ватансидасы. Мы от души поздравляем вас с первым красивым юбилеем, с пятилетием. И очень здорово, что он совпадает одновременно с праздником всех медийщиков, работающих на радио. Коллеги, ваш юбилей еще очень маленький, но вам удалось уже достичь очень-очень больших успехов. Так держать. Да, и у нас в данном случае никакой конкуренции нет. Мы идем своим путем, и этот путь и у вас очень правильный. Так что так держать в совместных наших возможных дальнейших проектах. Это считайте предложением. Предложение на долгие годы сотрудничества. И со Всемирным днем радио, дорогие коллеги. Поздравляем! Поздравляем с пятилетием отдельно Ватансидасы. Чоқтан-чоқ тешекүрлер білдіреміз бізім башқа радиолардан зенадашларымызға. Керчектен дәнәлі біз бүгін Ватансидасының доған күніне оқадар далдық ке, асылында шу күннің манасыны ұнұттық.
Элбетте, чунки февральнын 13-де бутун дунья радио куну кайд этили. Шунын үчүн биздин зенадашларыбыз да бизни боле гүзел сөздөр эле кубандырды, кайрылады. Биз де бу сөздөрдү эшиткенде бек мемнун болдук. Чок сак болуңуз дейбиз. Биз да уларды сөздөрсү кайрылайбыз. Бутун дунья радио кайрылуу болсун, сайгылы зенадашлар. Умут этемыз келечекте иш бирлигимиз чок болор. Море радиосундан, спутник радиосунан бера-бер ве бир-бирибизди да жакшы таанырбыз. Иш бирлик тутармыз ве бера-бер чалышырбыз. Аслында бул бир факт бар ки, русиялардын 70% радиону машиналарда тыңдап кетелер. Ве шунун үчүн радионы машиналарда тыңдагенде сен тек бир радиону дегил де башка радиоларны да ачып тыңдайсың, я да ось плейлистин олса, мисалы үчүн, де безесің ось музыкасындан мутлак радионы тыңдайсың. Сен эмне түшүнөсүң? Сен мисалы үчүн машинадан алганда башка радиоларны тыңдайсыңбы? Тыңдайм элбетте, чүнки бахмак керек. Буэр вакыт мераклуу сенин зенадашларың башка радиолардан насыл япалар, насыл чалышалар. Оларда не бар? Белки де оларда бир шей көрүп, сен де ой радиоңа кошмага истерсиң. Бу мен билесем бек керекли ве файдалы. Яни тежрибенин пайлашмак, бирде бир мераклы шейчиклерни алмак ве эляхри, бу да биздин радиомуз үчүн файдалы болажак, мен билесем. Тамам эле сен кетесиң, машинанын бир радиону кошасың, анда белки музыка, реклама, музыка, базы ырларны сен бегенесиң, базыларыны бек лайық көрмейсің, ве уақыт башқа радиоға бұрмаға мүмкін, ве бөле етіп кетесің-кетесің радиоларының эпсіні чевір бақасың, ве аңлайсың ке, қайсы радиолар саңа дада лайық, қайсыларыны сен да чоқ дыңлежексің, ойле ма? Ойле. Сөз сұрасы, достар, бүгін тек бұзым байрамымыз дегіл де, енді айтқаным көбі бұзым садық дыңлежелеріміздің де байрамы, чүнке олар 5 ел бұрд алғада бұзылы бірлікте олалар. Бұзылы бірлікте бұтын денішмелеріні яшадылар, радиомыздың аятыны білелер, еркесіні адындан білелер, ата доған күнлеріміздің да білелер, бұзым дыңлежелеріміз вер вақыт қайырлайлар. Иште бұл екі бұл садық дыңлежелерінден бұры, тамам шымды бұзны радионың доған күн әлі қайырлайжақ, сөзіні береміз Мелия аптемізге. Алейкум, ватан седасы. Саба шерфлеріңіз мебарек осын. Мына бұл сөзлермен саба саат 6-да біздің ватан седасы радиомызда біздің гимніміз яңырай, ант еткенмен сөз бергенмен деп. Бетте мераклы, аналымдан соң яйынлар башлай. Біздің радиомыз бірдәне, егәне, 24 саат қырым татар тілінде яңыраған радио. Яйынлары бек гүзел, фарклы-фарклы яйынлар. 5 yılın içinde bir inkişaf etti, bir ogek etti, türlü türlü yayınlar çıktı. Hepsini aydayım ben de onu. Yayınlarımız yakşı. Onun için bir meraklanam, bütün halkıma da aydam, tül ogrendik Kırım Tatarça, koşulamız, bütün Kırım'a cahildi, milletin gürsesi, herkes vatan. Ватан седасын ешітсіннер, Миллет телеканалын бақсыннар, чүнкі ана тілінде ем тілі өгіренесін, ем мерақланасын. Шон үчін мен істер едім бүтін студияға, оларын бүйік студиясына қависаулық ұзын өмір бақса дед, чоқ йыллар инкишаф етіп, 5 йыллық юбилей дөгілде, 100 йыллық юбилейлерге етмесіні. Мен де мына 5 йыллық юбилейіне еткеніме бек ғорурланам. 1 йыллық юбилейімде мына бұл эмблеманымаға бағышлаған еділер. Бұлардан қаве ішеміз іште. Радио, джеп радиосы, геже күндіз джеп радиосын яңғыратамам. Чықсам да джебімде, юрсем де джебімде ола. Ана оле етіп күн кече қартларын. Чок сау олыңыз, сізден бір кере разыман, бүйіктен бүйік кешек күрлер, башлықлардан башлып, бүтін чалышқан инсанларыңызға сау олыңыз деп айтаман.
Сізді чоқ сағ олыңыз, мелі аптемыз. Мен білесем, мелі аптемызге болы бір медаль бермек керек. Ән садық дүнлейділерімізден бірі. Біз асында берген едік, оңа бір мүкафат. Мен білесем, оны бұлі яңартмақ енді керек олажақ. Чоқ сағ олыңыз, мелі аптемызге қошылғаныңыз үшін. Бізге бұл видео парчаны әвелден язып елағаныңыз үшін. Біз да чоқ сізінің телефон ашмаңызды қабыл етеміз. Бүгін есе сіздің озыңызды көрдіқ, бұл да яқшы олды, әлбетті. Біз сізге мафахиетлер тілейміз. Да чоқ-чоқ юбилейлеріні бер-абер қайд етмеге Алла насип етсін бізге. Меліпті Ватан Седасы радиосының да олған деңішмелерге ләқайт қалмай, әр вақыт өз фікірлеріні білдіре, әр вақыт бізге ярдым етті, тевсиелеріні бере. Бұның үшін біз оңа чоқтан-чоқ тешеккүр білдіреміз. Бұл әжейіп күнде, әлбетті, мен әмін әдім бұрчоқ бұзымдың лейделеріміз бізге телефон ашып қайырла жақ, іштеме яқларда сөз сұрасынды месажылар келмеге де башылады. Бізні қайырла әлер чоқ сақ олсынлар. Шымды есе бізге телефон ашқан ватандашымыз бар, келіңіз оның телефон бағыны қабыл әтіп, селем ұлашайық. Дінгілейміз сізіне, алло? Мемнун олдық, буйырыңыз. Мен отырған еріме Милет каналына 5 жыл олған олса, 5 жылдан белі тоқтамайып, лафларыңызды, айтқан сөздеріңізді, музыкаларыңызды дүнлейіп, кек қуаныңым. Алла сағылықлар етсін. Алла ұзақтан ұзақ омырлар олсын. Бұл 5 жыл дегіз де, 5 жыл олсын, вечіне, бітмен түкелмен, бетан седасы олсын. Ойле де олсын. Айтқаныңыз олсын, ұмыт етеміз, ойле олыр. Сізді чоқ сағ олыңыз, Фонтаны қасабасына, Бұрчоқрақ қасабасына, сіздің қорантаңызға сіжақ селемлар еллаймыз, сағ олыңыз, қошылғаныңыз үшін, тілеклер айтқаныңыз үшін. Ершектен де бұл тек бізім үшін байрам дегілді, әлбетті дүнлейділеріміз бізлі бірлікте қуваналар. Сөз сұрасы әр ел радиода февраль 13 күні мақсус эфирлер, яйынлар бар, вемен білесем. Дүнлейділеріміз бізлі бірлікте шу гүзел яйынларыны, шу гүзел күні асылында беклейлер. Вейлі әхре. Әбет, шынды есе дабыр ойын сізіні беклей. Бұл сефер бізім яш елдісчықларымыз олачақ. Елдісчықларымыз айтқанына сіз бақмаңыз. Бұл Фидан ансамбілі. Сайғылы достлар, олар сізге мақсус бір ойын азырладылар. Келіңіз бұл ойынны бер-абер тамам шымды сердейік.
Машала, машала, бізім ойыншыларымызға Фидан ансамблі бізнен. Еді сайлы достылар, бойлы жесур оғланчықлар ве назик мүләйім қызчықлар. Чоқ сағылыңыз балалар, кейфлер насыл? Ерші яқшы ма? Аналар, бабалар, беркі шымды биталар, қарт бабалар бізні серет етір. Не айтмаға істейсіңіз? Хайырлы яшылар олсын, ватан седісі. Сағылыңыз. Селям Эльмар аға. Эльмар ағамызға да сіжақ селямлар еллаймыз. Фидан ансамблінің баш реберы, әлбетті Эльмар Усейновға да селямны еллай оның шегертлері. Әбет, білеміз Эльмар аға ойыншыларының, ой сталебелеріні ойынларда, репетицияларда да тек қырым татар тілінде лафеттері. Бұның ечен оңа чоқтан чоқ тешекулер білеміз, өле ма? Чоқ сағ олыңыз, балар, бізім студиямызға келгеніңіз үшін Фидан ансамблі бізім студиямызны яраштырды. Іште бөле. Шымды біз келіңіз зенадашларымызға да сөз берейік. Радио студиясында... Нелер ола, жоба? Нелер ола. Келіңіз бақай, зенадашлар, сізге сөз. Достылар, біз енді сөзіне алып, енді біз асында мерақландық бұйырден велбете айретте де қалдырдылар. Бізім кешкене ойыншыларымыз... Аферин сізге деп айтамыз, вебете Эркесінің кейфі юксек севеде бөлі бір халқ ойынларымызны сейреткенден сон бөлі бір кейфлер бізім кейфімізні асында арттыра. Веб нені айтмаға істередім, да бөлі бір асында бізім халқ ойынларымыз енді инкишафқа бөлі бір ел алған, вебете чоқ-чоқ ансамбльлеріміз шымды инкишаф ете чоқ ғалебелеріні қазана. Ве машала сізге дейміз, ғұрурымыз, ве бете халқ ойынларымызна енді жанландырғансыз. Ве бізім қырым татар, яне визит варақасы оларақ бізім ойынлар, халқ ойынларымыз енді бөлі бір инкишаф елына долған себептен. Бұ асында ойын, ақында әрдайым айтам ке, ен әсас мақсады бұ ойынның максимум дұйғуда, минимум әрекетте. Ве ағыр аваның башында менлік дұйғусы ифаде етілмекте. Машала, машала. Бұтын қырым бүгін бізден бір далғада, ве қайырлап сөзлерінің соны де көрінмей. Толысынен разым, ве бізім дайми дінлейджілеріміз асында бізні қайырламаға девам етелер. Ве біз шымды бізім зенаддашымыз, ене Сусана Рефеева сақта болуна, ве жанлы бағымыз олайжақ, ве келіңіз... Бізім жанлы бағымыз, енді, яғни дайми дінлейджіміз, енді бағланайық. Вет, Сусана, селям алейкум. Мераба студия, мерабаңыз айғылы телесержелеріміз. Білеміз ке бүгін Батансия дасы радиосында бұйық бір байрам. Велбетті біз шу байрам мұйтыны девам етмектеміз. Тамам шымды біз сақ тарапларында, яны карьерные көндесі дәметовлар қоратасында бұлынамыз. Селям алейкум, кейфіңіз насыл, насылсыныз? Алейкум селям. Кейп біз ару шықыр. Бек яхшы, бек яхшы. Узыңыз яхшы, ерес шалшас, машалы. Бек қуанамыз милет передачасы дежек мемді. Милет каналы. Милет каналына. Кеше күндіз шоған қуанып, іштіп, бақып отырамыз. Бүгін, бүгін асылында Ватансиядасы радиосы, демек, 5 елны толдыра, велбетті біз бұзым радиомызны жан еректен қайырлаймыз. Сізің бөле севімлі рубрикаларыңыз, қысымларыңыз бар ма шу ейінларда? Бар, айсе, кешек нызанын енім бақамыз қайырлаулар, сын не... Викторина, она айтқан себапларын біз себап береміз, жауап береміз. Радионы бек себеміз, радиодан айырылмаймыз. Ер дайым кеше күнді радионы ештеміз. Не қабер бар, не де қайырлаулар бар, мұна тап соңында ненете дегенде қаберлер, радиода да қаберлер бола, қаберлерін қалдырмай ештеміз бүтін епсін. Машала. Мына бұйық бір байрам бүгін, демек бөле юбилей ел олды, 5 елны толдырды Ватансиядасы радиосы. Насыл тілеклеріңіз олайжақ? Бек яқшы, бек қуанамыз. Ұзақ өмірлер берсінер шо қадымлерге, албаружыларға,
Өзіміздің дүңлеуілділерімізде шоу батаннан айырылмасынар. Табыр 5 жыл олған мұса, табыр 50 жыл шалышпа баларымыздың қуандырсын. Дүңлеушілеріміз жемлесі бүтін қалқымыз шоу ватан, ватан деп келдік, ватанға келгесін. Мұна бұл нелерін епісін бүтін дүңнеме кереклер. Бүтініміз бала шағамыздың үйде татарша өзіміздің миллет тілінде лап етсек, иншалла миллетіміз жоқ болмас. Ұрып әдеттерімізді күтсек, ана миллетінің айырылған, миллет оларға айырылған ері ұрып әдеттерде, тілде ең біріншісі. Соның үшін деймем, тілін сақлама керек. Недай болса да тілін сақлама керек. Ватан үшін, миллет үшін күрешмек керек. Чох сағыңыз. Іште бізді достар шо жайып тілеклерге қошыламыз Ватан Седасы радиосыны жан еректен қайырлаймыз. Ве оларға ижадиму фахетлер тілейміз. Студия. Чох сағ ол Сусана. Пек мемнун олдық, пек кувандық. Сақ тарафларына да бұйық селамлар еллаймыз. Бізім бұйықлерімізге чоқтан чоқ сағ олыңыз деп айтамыз. Бөйле тілеклер ве бөйле насиатлары үшін. Бетті білесің, мен тамамшымды өзімні Хайрлайн программасында көбі есеттім, чүнкі бізімді бір дүнлейджіміз, яда телесерджіміз бізге телефон ашты. Келіңіз, қабыл етейік. Келіңіз, лафетейік. Асында фархланмай, Хайрлайн программасы көбі тұрасы. Дүнлейміз сізіна, алло. Салам алейкум. Алейкум салам. Алейкум салам. Ош келдіңіз. Күншерифіңіз Хайрлы олсын. Сағылыңыз, жүмлемізге өле олсын. Алла сізге, епіңізге, қаре саулық, еуларыңыз ашық олсын. Чоқ еулар бізді қуандырып, ана тілімізді албарған боле передачаларыңызды. Алла сауыңызды берсін, чоқ сағ олыңыз. Сіз де сағылыңыз, дүңлегеніңіз үшін. Әбетте. Әжейіп сөзлер яңғырады, дұйғылы. Ән әсасы мен білесем. Субетіміз бітті. Чоқ сауыңыз. Адыңызны ешітмедік, ама сізге чоқтан чоқ тешекірлер білдіреміз. Қошылғаныңыз үшін, ве гүзел тілеклер айтқаныңыз үшін сауыңыз. Асында радио күні бұтын дүнияда қайды тіле, ве радио пек чоқтаны дүнияға келгенеді. Әнді 100 елдан чоқ берлі яйынлай радио, ама епсі бір о, ось актуалігіні жоймай радио. Бүгін әлі да популяр, чүнкі бөлі фарқлы-фарқлы сөзлер олған еді. Меселі, телевидене радиодан біраз кеш пейді олды, ве о вақыт айта айдылер. Енді телевидене бар, енді телевизорлар бар, радионы енді кімсе дүнлемейчек. Ама 50 ел кешті, епсі бі радио әлі да популяр. Ве мен бересем, бір шей дейініш меже, кет-кете радио бөлі бір вастақы бі. Айры бір васта, чүнкі радио бұ башқа, телевидение бұ башқа. Іште сайғылы досларымыз, марафонымыз девамында, мұсафырлерымыз да чоқтыр, шуны чүн небетекі чықышта мелевші ансамблі бұлынаджақ, ажайып ойынны бізге бағышладжақ.
Чок сау олыңыз деймыз бізім ойыншыларымызға, Мелевше ансамбля. Сайлы Судақ шерінден бізге келген Мелевше ансамбля студиямызны яраштырдыңыз. Чок сау олыңыз. Кейфлер насыл, ерші яқшы ма? Ерші яқшы. Бүгін аналарыңыз, бабаларыңыз, әлбетті біз кенеде айттық. Бізім марафонымызды сейретелер, оларға бірде-бір селямлар айтмаға істейсіңіз ма? Беркі микрофонды сізге берейм. Кім айтажақ? Ве аналарымызға, ве бабаларымызға, ве епсілерге, телесерделерге селямлар, ве юбилейіңіз қайырлы олсын. Чоқ сағылыңыз. Сағылыңыз. Судақтан бізге келіп яраштырдыңыз. Әбетті да тілеклер олажақ ма? Я. Бойырыңыз. От имени Образцового ансамбля песни и танцы «Мелевше» поздравляем радио «Ватан Седасы» с первым юбилеем и желаем процветания в дальнейшем. Чоқ сағылыңыз. Пек мемнун олдық. Сіздің кенеде бектеджеміз бізім саналарымызда, ве бұйық саналарда да сіздің ойынларыңызны сейретеджеміз. Іште бөле етіп, марафонымыз девам ете. Сайхыл достлар, шымдын әйле біз кенеді сағындық зинадашларымызны өйле ма? Оларының ішлері насыл ажаба? Ойынны беген ділер ма? Келіңіз, ондан сұрайық. Зинадашлар, сізге сөз, әштесіз бізна? Әбетте әштеміз. Әбетте әштеміз, достлар, сіз айттыңыз ке, сағындыңыз бізні. Біз де сағындық, не вақыт бізге сөз берейдек екен сіз деп мерақланамыз, ве әлбетте біз де бөерде беклейміз. Ве асында әсі қошмаға істередім, Мелевше ансамбле ойнаған вақытта бөлі бір яқын заманда бір бар мевсімі келеджекі бола. Әбет, әбет. Юреклерімізде де бар қуанчы бар. Ве бұл қуанчыны бізге дин лидерлеріміз, ве мұсафырлеріміз бағышлайлар. Қаршыларыңыз біздің студиямызда мұсафырымыз бар. Әшреф Шемиезаде адына 40-ші санлы мектебінің оджасы Мумине оджа Мурахас. Хош келдіңіз, Мумине оджа. Насылсыңыз, кейфіңіз насыл? Чоқ сағылыңыз. Бұйық селямлар біздің мектеп адындан оджаларымыз. Мудирымыз адындан бұйық селямлар сізге еллайым. Сізнен көрішмеге, сізне ештмеге пек мемнуным, пек хошнутым. Ве сізлеріні бажайып күнінен жан юректен хайырлайым. Самими юректен сізлерге ең біріншіден хадымлеріңізге сағылық селеметлік, ұзақ омур, әбет. Бүгінде бүгін бойле ажайып биналар ішінде чалышқаныңызнен қайырлай қарды күрі олсын. Баяғы яны-яны яйынлар чыға екенлер, оларын да көзеттеміз, әштеміз, бақамыз, интернет бастасы еле олсын, радио бастасы еле олсын, мұтлақ әшітіп аламыз. Пек мемнунмыз, қайырлаймыз. Келеджегіңіз барлық олсын. Сау болыңыз. У меня ужамно хайлауларыңыз үшін бөлі бір тешекерлеріңізді бөлдіреміз. Ве ашық бір суалеріңіз бар, база суалеріңіз енді халқымызда бөлі бір актуал олған. Суалерден бірісі бар, база суалеріңіз енді халқымызда қытықлыған кібі ола. Ве бөлі бір суалеріңізді енді сеслендірмеге азырмыз. Ве бетте Гузел Субет асында кечірмеге істейміз. Ве асында милли телевидение, ве радио. Ана тіліміздің бөлі бір сақыланмасына ве инкишаф етілмесінде насыл рол ойнай сіздің көргеніңізде? Әбет, бұш өбесіз. Әм радио телеканал, әм радиомыз, әм телеканалларымыз, матбуат күтлеви, матбуат вастасы оларақ, бұның халқымыздың ұрф әдетлерін, мәдениетіміз, тіліміздің сақламақ үшін бек бұйық ролын ойнай. Бұш өбесіз әлбетті. Күнделік, күн бойы, әм эфирлер, әм телеяйынлар олсын, халқымыз бұларын көзетіп, әр дайым бөле бір бірабірлікні, яда ялыныз олмағанын есетті. Чүнкі бүгінде бүгін бөле ағыр вазетті бұлынамыз. Ләкін бұ күтлевім адбат васталары ярдымынен халқымыз бірлік олғанын есетті. Ялыныз олмағанын есетті. Яны бойлы хошнут гонілде бұлынғанын есетті. Оның үшін мұтлақ пек әмейетлі бір шей десем олажақ. Мұндан да ғайры әр бір хорантада бойлы бір ұрфадетлер ан-анелер ола білі. Егер бұл ұрфадетлер ве ан-анелер доғру шекілде балалықтан башлап шекілінсе, бұл бойлы бір аудио
фон дейлер, эвичинде аудиофон, яда видеофон олмалы эрдайым. Шу себептен, эгер бу аудио ве видеофон догру шекілде олған олса, эрбір хырым татаревінде, бу эвде оскен балалар, озынё айны бу милетке айт олғаны дуя. Ве мектепте барғанда біле, бу балаларын бір кереден көзетіп, алмақ мүлкін ола. Чүнке әм қырым татар тіліні білейлер, әм ұрфадетлеріні білейлер, әм оджанен, демек, қонышқанда біле есетте дұйыла бұ ал. Ве бұ мұтлақ олмақ керек деп. Чоқ сауыңыз, керчек найтыңыз, бөлі бір пек доғыры сөзлер яңғырады сізден, ве нен айтмаға істередім, бөлі бір субетіміздің девамына бөлі бір айт олған енді айтқан сөздеріңізге бөлі бір девамына бөлі бір да бір сұвалымыз пейді олды, яне милли ерлар ве асында музыка вастасы нен балаға ана тіліні насыл огретмеге ве оны бөлі бір бізім халқ мединетке бөлі бір севгісіні ашламаға мүмкін ма? Эбет. Эбет, мен білесем бұ ән қолай бір ел. Ән қолай бір ел. Чүнке сабилік екенден башлап бала, әр бір бала өз евінде бұ милли аваларыны, нағмелеріні, яда мақамларыны дінеген олып өсе, бұ баланың бұ меркезі сыныр системасы білі башқа шекілін ніп келе екен. Бұ бала өзіні қырым татар деп дұя әлбетті. Ұндан ғайры, егер бұ сөзлер, лафлар, балалық сабилік екенден башлап сіңсе, бұ бала бойле бір әждатларымызден олған бағы үзілмей бұ баланың. Бұ бала әм оқуда, әм өз ішлерінде муваффақиетлі олып келе екен. Бұ дүния жебелі әлімлер таздық еткен бір ал екен. Балаларымызның бұ балалықтан екенінден башлап, өз тіліні огреніп, ешітіп келген бала, бұ бала мұлафақетлі олып шыға. Бұ керчектен де таздықланған бұрал. Да, бір доғыры жауапны енді алдық. Чоқ сағы олыңыз да бір кере деп айтам. Вен енді бөлі бір сіз ана тіліміздің, яне қырым татар тілінден оча оласыз. Енді халқымызда бөлі бір қытықлаған сұвалеріміз бар, яне шевелер ақында. Ебет, шевелер ақында. Вен енді бөлі бір сұвалымны сеслендірейім. Милли телевидение ве радиомыз ақында бөлі бір дінлегеніңізде, яда сейреткеніңізде бөлі бір шеве сөзлеріні іштесіз мұ? Әлбет, кемерде ішітем, ләкен не чордың мана бұ ағыр олып келмей. Мен бұ шеве сөзлерінден чоқ сақтынмайым. Өзім лаф еткенде біле кемерде қачырам, шеве сөзлерінде қачырам. Чүнке мен білесем, ямбанчы сөзлерінің қолланып, ерінде шеве сөзлері қолланылса, бұның бір зарары ең. Чүнке шевелеріміз керчектен де пек дүлбер шевелеріміз бар. Ялы бой шевесі олсын, шымал шевесі олсын, орта елақ шевесі олсын, бірі-бірінден дүлберлер бұ шевелер. Ве тілшінаслар пек яқшы білелер. Әдеби тіліміздің инкишафына ән бірінжеден шевелеріміз тесір ете екен. Мисал оларақ, күнделік яшайышымызда чеші түрлі яны адеселер, шейлер, ешялар пейді ола. Бұларын адларын тапмақ үшін нақсыл еліларымыз бар. Ән бірінжеден башқа тілден алынма сөзлер бар. Әбет бұ ән қолайы. Айны шуманада, қырым татар тілінде, мисал оларақ, не фақаджы сөзі әнді келді бізге. Нақлие сөзін алайық, февқұләді вазиет олсын, мүкеммелештірмек сөзін алайық егер олса, әбет бұ корреспондентлеріміздің қиымет кесмек керек, бөлі сөзлерін тапып құллана алар, ве керчектен де қырым татар тіліне бұ сөзлер сенелер. Бүгінде бүгін біз оларын қырым татар сөзлер деп таныйық, ләкін бұ алынма сөзлер. Шеве сөзлеріні құлланып, яны маналарыны пейді әтмек керек олған бір ел. Мүмін өзі, асызге көре телевидениеде шеве сөзлеріні құлланмақ мүмкін мұ, еқса тек әдеби тілінен? Әбет, чәресі олғаны қадар, әдеби тіл бұ бір нормалы тіл, бұ бізім қырым татар тіліміздің яраштырған бір тіл. Ләкін бұл тіл
сунни тіл олып қалмасын дейе, кемерде шеве сөзлер қачырса біле, бұл бөле тіліні жанландыра. Мен деп беллейім, ойлы деп беллейім. Ве қырым татар шевелері керчектен де бөле бір мен ба. Әдеби тіліміздің зенгінлештірген бір мен ба. Ве әвде әркез білі, әвде ана бабаларымыз да шеве тілінде лақырды етіп келген инсанлар. Ве мектепте келгенде балаларымыз білі кемерде шеве сөзлерін қачырып келелер. Кемерде түзетесін, кемерде түзетмеге білі тілін ете алмай. Чын кепек дүлбір олып шыға. Оны керек мы түзетмеге деп түшініп қаласын. Яшын есіліміз осе, олардан бір сымытлақ радио алып баржысы олыр, бұзың ерімізге де келім. Иншалла, иншалла, ойле истидатлы талебелеріміз пек чоқ мектепте. Керчектен де базы бірлерінен ябанжы тілге аушмаға білі отанасын. Әмістемейсін, ұқадар теміз лафеткен талебелеріміз бар. Бұндан да ғайра ана бабаларға бір риджамыз бар, ожалар адындан. Мына ожалар мектепте бұйық ғайретлер көстері. Қырым татар балачықлары ойс туған тіліні білген олмасы үчін. Бұл білгілеріні чолманды әвде келгенде пекеттіп, ве бұл үшлер зая кетмесін дейе, девам еткен олсалар, екі тарафламай іш олачақ, ве бұл баллар үчін, бізім қырым татар баллары үчін пек файдалы іш олачақ. Мытлақ ялварамыз, ожалар, әвде де. Іч олмағанда, вай балам мана бір филджан су кетір, пек сусадым, десен олса. Хана юр балам барайық, бір сұжақ чай хайнатайық, десен. Юр мұсафырлеріні қаршылайық, осғарайық, десен біле. Ярыны бір скоп бұ ибарелінен рус тіл, яда башқа, ябанчы тіл, де айтқан олсан, баланын өзінің біле жаны сықылыр. А қартана татар жайт мана дер. Добре, добре. Чоқ сау олыңыз, мүмене ойжа. Сіздерде чоқ сау олыңыз, пек мемнун олдым. Гүзель, гүзель жауаплар сізден яңғырады, емдем бөлі бір қытықлаған жауапларға да енді жауабына алдық. Вемні бөлі суайлымызге, енді асында ашчық өзімден қошмаға істередім, енді ана тіліміз ақында сөз өрсетсек, енді мен бөлі бір қырымтатар халқымдан олсам да бөлі бір инсан, ве яғмұр деселерде, жағмұр деселерде бөлі бір гүзел шекілде дұйыла ве ештіле, ве нені бұ ифаде етейкін деп мерақылана әркес, мені асында бөлі бір фарқылы, тек де бір фарқынан бөлі ифаде етмей, чүнкі бізім халқымыз не қадар бөлі бір байлығына көстере. Бұзым тарихымыз да бай, ана тіліміз да бай. Әбет, әбет. Бұл шейлерге енді асынында көз атмақ керек мұз. Келеджекке бөлі бір мирасыны қалдырмақ керек мұз. Яйнымызны девам етеміз. Вен нен айтмаға істередік. Бізде бір ойын, яне студияда олачақ. Вен ойын дегіл ерларымыз, істедатлы ержымыз, олачақ елдізіміз сіз үшін ерлайчақ, өз гүзел еріні. Вен қаршылап алыңыз Риана Ебулисова мақсы сіз үшін.
Алғышлаймыз, сайғылы достлар, бізім яш елдіштігіміз Риана Эбулисова, бізім санамызда. Хош келдің, Риана. Селям алейкум. Кейфлер насыл? Ерші яшы ма? Кейфлер насыл? Да. Машала. Дайым яшаңыз аналар ве бабалар адлы ерні дүңледік. Бес себелі инсанның виясында баланың дүния бақышына көре ең азиз инсанлар аққында, аналар ве бабалар аққында бір ер еді. Кімге селям еламаға істейсің, Риана? Мен радио ватан седесіні джан юріктен хайрлайым. Безлер үшін бек бұйық байрам. Әрдейім безлеріне қуандырыңыз. Чоқ сағу, сағу, Риана. Риана. Сағу. Ерсектен де Риананың ерлары да радиомызда чоқ тұр. Олар янғырайдың лейджелеріміз де Риананың ерлары, ерларыны пек севелер. Шымды есе біз, бізім елдіз чығымызны озғарамыз ве марафонымызды девам етеміз. Беш ел бір далғада адының ташы бізім марафонымыз. Мерақлы левқаларының вақты келді. Мен білесем, оларыны да тақдим етмегеді керек. Эльвина Баталова бізім радио тақымымыз ле бір күнні кечерді ве Мақсус Лейханы азырлады. Аджіба бегенді мұ, йоқ мұ? Келіңіз бұл Лейханы сейретіп, огренейік. Cevizin kabuğundan ellerim boyalandı. Fidislam otur. Ellerim boyalandı. Ey kız senin sevginden yüreğim yaralandı. Ey kız senin sevginden yüreğim yaralandı. Bu vatan sedası çalayı. Ey Fidislam, er sabayışki ketkendi vatan sedasını dinleyim. Başola pek güzel. Aslında radyomuzun miraklanam, o nasıl çalışayken? Fidislam, ayı birersin mi? Bak, işim olmasa kettik, ben seni radyonun tanıştırayım. O, min bek razım Fidislam. Abında fakir yarlık var, biz ise radyoga ketemiz bu tarafta. Selam emine. Bizge musafir keldi. Эмине Джапарова хабарлер яйынларының албарджысы МД рекламынын бағлы әтшені эмине япа. Бұйсе бізім мааредетіміз, біз мұнда ем чалышамыз, ем әгіленеміз, программалар ве рубрикалар үшін азырлық көреміз. Студияда есе шу программалар Америке кечіріле. Келшінді бір студияңды көзден кечірейік. Селам алейкум, балалар. Алейкум, селам. Шлят сауықлар. Апайсын Тимур бей. Бізге мұсафыр. Бізге мұсафыр келді Эльвина. О, бүгін радио албарджысы олажақ. Радио әлемі әжайыптыр. Оларының алып барыжылары дайымы микрофон янында чалыша. Оларының дүзлеріні кімсе білмей демек мүмкін. Ләкін сеслеріні бірден әркес таныр. Мен де бұны дұймақ үшін озымы алып барыжы оларақ сынап бақтым. Сабамызны батан седасы радиомыз іле башылаймыз. Микрофоны күнде Эльвина Баталова. Сабадан бізні қоқылы қавеве әлбетте радио тұрсата білі. Әрте тұрып алып барыжылар ішке ашықып, біз үшін чалышалар. Ватан седасы радиосының саба яйыны. Бізім тарафтыр. Дион етеміз бізім тараф яйынымызды. Авалар бүгін әжайып олажақ, ама ашчық яған ақылы бұлытлы бен бізім әтмежет шерінде. Көк бұлытларнен қапылы олажақ деп езалар синоптиклеріміз. Айды, біз сізге кедер етмейдеміз, біз кеттік. Салықтан қалыңыз. Бош вақытлары біз кәве ішеміз. Бұйырсенді. Милли радиомызның мұйыты әрбір инсанны айретте қалдыра. Инсанлар мұнда келгенінен бізі милли колоритімізге талалар. Сыжақ қавелер, мирақлы субетлер бұ эпосы радиомызың қадимлерінден келмекте. Менің эфирім де бар, ашық мақ керегім. Қайырлавлар беклейм. Кеттік бізді программаның кетішатына бақайық. Байрамлар ве чешіт тедбірлер, инсанлар бір-біріне татлы тіліклеріні радиомыз вастасы іле сесілендіре білелер. Хайрылайын программасы шен мұйтте кешмекте. Зарема ханым, бізні далғамызда селямлады, сувагидер туркасы, біз яңы садымызны башладық, достлар, эфирде хайрылайын программасы.
телефон чала. Эльвина, маңа ярдым итерсің ма? Иеп. Кел, отыр. Алло, селям алейкум, ватан седасы радио, сасызны селям лай. Джума ақшамы күні есе радионың одалары жанлы музыка қатола. Бұна себеп әр афталық жалғыжы лайф программасыдыр. Эльвина, жалғыжы лайф программасының репетициялары бөле кече. Тансидасы радиомыз селе олыныз. Бүгін біз радиомызнен бір күнні кечіріп, оларының мүйтіне далды. Оларының күнлері қиын, ләкен айны вақыт шен кечмекте. Тансидасы. Мына бөле сайғылы достылар, сюжетні сейреттік, мен білесем, Эльвина Баталова радионың аятыны бегенді, белкі де бірде бір вақыт чалышмаға істейдек радиода. Күм біле, белкі бөле істегі пейда олса, кенеді да бір керек давет етерміз. Бөле бір күн біз яшадық, Эльвина Баталова келіп радио мұғбері олды. Ве корды бізім асында яшайшымызны, радионың яшайшыны бөле ічінден корды. Біз үсе яйнымызны девам етеміз, сайқылы достылар. 5 ел бір далғада бұл марафонымыздың ады, байрам марафонымыз девам ете. Бүгін көргеніңіз кібі бұл студияда, де радионың студиясында радио албарджылары теле яйын албарджы олып, яйынлайлар, демек, Ватансидасы радиосының мұхлислеріні жәніректен хайрлайлар. Вен дабыр Невбетеке Левха олачақ. Енді кенеде біз Эльвина мұхбірімізге сөз береджеміз, өле ма? Әлбетте, Эльвина Баталова Орман Давасы спектаклі ақында Мақсус Лейханы азырлады. Қырым Татар Милли Академик Драма Театрыне барып, бұл Лейханы азырлап чықты. Келіңіз сейірі дейік. Ватансида сыдалғамыз дайма мираклы ве кескін мевзуларны көтермеге тырыша. Ве мираклы шейлерден бұ инсан көңіліні куандырған милли саналаштырубылардыр. Радиомыз бұ саадады фаал чалыша. Милли театрымызнен бераберлікте радиоспектакльлерні дымлейджілеріне тақдим әтем. Мен бір фей мүлмейм. А? Мен сана айтам да, мен бір фей мүлмейм. Орман Давасы атлы спектакль бірін жекере бір ярым ел әвелсі радиомызның далғасында яңғырады. Орман Давасы ақында мен бір ярым ел өбіне ешткен едім. О вақыт Рефат Ағасит Аблаевмен біз радиомызда радиоспектакльлер язмаға башладық. Бұл мерақлы бір тәжірибемізді бар еді. Бұл Юсуф Мақұлдұрның пьесасы. Біз радиоспектакль яптық, дүнгежілеріміз оны пек дегенді. Ве Аллаға шүкір. Енді Рефат аға оны театрды саналаштырды, ве шымды театрге, милли театрымызге келіп, оны сейретмеге мүмкін. Рефат ағаның айтқанына көре, пьесаларыны башта радиоспектакльлер шеклінде япсаң, сон саналаштырмаға дады оңайтылы ола, ве бұны біз шымды Орман Давасы спектаклі мисалінде көреміз. Барлақ костюмлер, актерларының ойынлары ве әлбетте мұйып. Саналаштырманың баш муарері Рифат Сейтаблайының айтқанына көре, радиодаки спектакльні дүнгейджілер пек яқшы қабул әттілер. Шының үчін олар бұ әсерні санада көстермек қарарға келелер. О, өз іждешілеріне актерларға бұйықтен бұйық минидарлық білдере. Чүнке оларның істегінен, тішібісінен, өз ниетіні еріне кетірді. Шынды есі декабр 25 күнінден башлап семендешілеріміз спектакльні санада да көре білелер. Оның мұндырежесінен Рифат Сейтаблаев біз әлі байлашты. Бұл спектакльде, асылы бұл пьесада, бізім Қырым Татар Чүрки халқларының, Қырым Татар халқымыздың мифологик қараманлары іштірак етті. Анда Орман Девы, Суватасы, Албасты, Джады, Обыр. Мұндергесіне Европа халқларының бір мевлясы,
Loki, bu tab milattan önce böyle bir mifologiyasında Loki Kırım'ını ve Kırımlarını basa. Baspala. Ve bu nelerge bizim başka kahramanlarımız olan yerge işte bu ormanga bir osmir tüşü adı da Ahmet. O onların birleştirip işte Loki'de kutulmağa böyle bir isyan kötermege yardım etti. Ondan kutlalar ve serbest olalar işte. Рифат Аханын сөзлеріне көре, біз қырым татар халқы оларақ. Ябанжы шейлерден вазгечмек керекміз. Халқымыз қырымда йыллар, девірлер девамында шекілінді. Бізім урфадетлеріміз, яшайыш қануларымыз әнді бардыр. Оларыны күтіп, ойс менлігімізні сақламақ керекміз. Ве Буда сыналаштырманың әсас ғайлерінден барадыр. Бүгін де бүгін радио дүңлейчілеріміз үшін япылған сыналаштырма инсанларыны санада қуандыра. Сиерджилер буюк зев кэле театрымызге келеп, Орман давасы пьесасыны сейір әтелер. Эбет, білесің мен әле, мен өзіме бөлі бір мақсат қойдым. Насыл? Невбеттеки сефер, кележек сефер, мен мұтлақ барып Орман давасыны буюк санада бақмақ мечбурым, боржылым. Керчектен де бұл мақсатына филе келмеді мен білесем, чүнки біздің радиомызда Орман давасы радио спектаклі оларақ тағдим етілген еді кечкен ел девамында. Аман-аман енді бір ярым ел кешті. Біз Рифат Аганин радио одасында отырып, іште бұл саналаштырманы монтажыны япайдық. Іште нәтижеде гүзел бір радио спектаклі олды. Ве көресің ма, мана? Енді о... Саналаштырылды. Бұйық санада көстерілі, әбет. Енді ватандашларымыз театрге барып, оны серете білелер. Шының үшін мен білесем, бұл бек яқшы бір спектакль олды. Дүнлейчілер атта болы бір сесленювны қалдырған әділер. Көзлеріні қапатасың, радиоспектакліні дүнлейсің, весанки керчектен де театр де өзіні есетесің. Іште мен де барып, көзлеріні қапатаджам, ве болы бақаджам. Насыл, асында фарқлары чоқмы радиоспектакль, ве бұйық санада саналаштырма арасындаки фарқлары неде екен. Бұй әпсі үлерде бізні беклей, шымды біз дабыр ойын сереті жеміз. Әбетте, келіңіз тамам шымды гүзел ойынны сейір етіп бізім радиомызда. Гүзел ойынны біраздан сон сереті жеміз ғалба шымды бізім эфирімізде есе мақсус жанлы қошылма олажақ чөйінчик ойынден келіңіз оны сереті. Тамам өйле, сен тамам вақтында қатырлаттың, чүнкі бізім зенадашымыз Лиля Лиманова шымды чөйінчіге ел алды. Ве тамаманда Ватан Седасы радиосыны чөх дінлеген бір қоранта бізнен қошыладжақ. Келіңіз бер-абер бақайық, сан кедерсі мұстафырлікке анда барайық. Лиля, селям алейкум, саңа сөз береміз, сөзіні саңа береміз, бұйыр. Селям алейкум, бізім севімлі телесерджілеріміз. Селям алейкум, студия Ватан Седасы радиомызны 5 йылық юбелейінен қайырлаймыз. Әлбетте бүгін бұтын серджілеріміз, ведінлейджілеріміз бізім милли радиомызға қайырлап сөзлеріні йоллай. Вешімді біз чөйінші көйінде бұлынамыз. Сияре ханым ве Сейран ағамызның евінде. Селям алейкум, Сияре ханым. Айты беріңіз, бүгін сіздің евіңізде кім топланды? Бүгін біздің евімізде для вех менің бабам отыр, менің янымда. Қаршымда отыр Сиран, оның янында отыр Риза, оның янында отыр Зира. Менің янымда отыр Зекета, менің қоншым. Бұл сізден қоншыларыңыз? Е, қоншыларымыз. Пек яқшы қоншыларым. Оларды бір-бірімізден лаф етеміз, нетеміз. Бір-бірімізді мен қайырлайым епсіні. Ватан Седасы радиосыны сық-сық дүңлейсіз мұ? Дінейім. Бұтын программалағым бақам дінейім. Жан Йөректін севем. Ватан Седасы радиомызға веанда чалышқан қадемлерімізге насыл қайырлауларыныз олажақ? Ой, әпсіне бұрын дейден қаве салық тілейім. Мен онда әпсіні севем. Менің біле көрмеселерді мұнашын бұрын дейден сен көрмелі қаным. Мені әпсі севелі. Мен неме әр вақт ачам телефон. Селямды ебем, қайылайым,
пек себе мен епсін ал бағы жыларыны. Чок-чок сағылыңыз, яныңызда для верхар бабамыз отыра. Для верхар байты беріні, сіз милли радиомызны дыңлейсіз мы, милли телеканалымызны сейретесіз мы? Милли каналымызды дыңлейін, еркін бақамыз. Ақыт оғанда. Сон, сияре деймін, не бақыт бақыт бойы жасын деймін. Йоқ, біткенше отыражамыз деймін. Сон, майтайын да мен. Яқынларыңызны милли радиомыз вастасы ілі қарлайсыз мы? Қарайлар, әпсі, яқынларымыз. Доған күнлер олса, башқа бір байрамлар олса, телефон ашасын. Сәс, Яре ханым, ярдымжы оладыр сізге. Қайлай, аз телефон ашып қайлай. Бәне айтайын. Насыл қарлауларыны солачақ бізім радиомызда чалышқан қадимлеріміз үшін? Радио чалышқан қадымларымыз үшін біріншіде саулық олсын. Саулық олса, әр заман яулық таппа. Басы сен саулық. Чоқ-чоқ сағылыңыз. Зеке ханым, сіз Яре ханымның қомшысы оласыңыз, сіз де бізі милли радиомызның, Ватасиядасы радиосының садық мұхлисы оласыңыз, білеміз ке. Сізі насыл қайрылыларыныз олачақ, ве айты беріңіз, әмде телеканалда, әмде радиода, әң севімлі программаларыңыз бар мы? Әпсі программаны севем. Милли телеканалында севем, радио... Ветансиудасында севем, тұрғанымнен оны қоям, әм радион қоям, әм телевизорын қоям, бақам. Сау олың сіз олғаныңыз үшін. Ветанға қайтып келіп, әнді тойып-тойып сізін бақамыз. Чоқ, сау олыңыз, насыл қайрлауларыңыз олачақ, насыл тілеклеріңіз олачақ бізім радиомызға? Ай, сау селамет юріп көрсетін де қуандырың біздің бұтын бақыт. Чоқ сағылыңыз бөле сөзлеріңіз үшін, әлбетте біз де ой тарафымыздан, елімізден келген шейлеріні япачамыз, тұрышачамыз бізім халқымыздың сержі ведінлейджілеріміздің да чоқ қуандырмақ үшін. Чоқ сағылыңыз. Бөлі әлекнен сайғылы телесержілеріміз, көргеніңіз көбі бұттын бізім ватнадашларымыз бүгін қайырлауларға қошылып, милли радиомызны жан үректен оның доған күнінен қайырлай. Мені сіз сөзіні студияға берем. Студия. Чоқ сақ ол, Лиля, қабыл еттік тілеклеріні. Бізден де сіжақ селамлар елла сәрі аптенің қорантасына. Біз асында сәрі аптені пек чоқ ештеміз. Сесіні бірден таныймыз, не олса да бүгін озыны да көрдіқ. Бұл қошылмада. Чоқ сақ олыңыз. Бұтын Якубовлар айлесіне есі сіжақ селамларыны еллаймыз. Чөйінші көйінде яшағанларға. Әмде бізім марафонымызны девам етіп, да бірдің лейджімізнің телефон бағыны қабыл етмеге істейміз. Келіңіз, қаршылайық. Алло, бұйрыңыз. Дінлейміз сізіні, алло. Селам алейкум. Алейкум селам. Күн шерифіңіз қайырлы болсын. Мен Өзбекистандан Навайыш жерінде, Нариман ағаман. Нариман аға, тап Навайыш жерінден телефон ашасыз. Навайыш жерінен телефон ашым сізге. Бек мемнун болды. Сау болыңыз. Сізіні, Зетан, Седаса районы 5 жылығыман қайырлайман. Чоқ сау болыңыз. Сау болыңыз. Ветан Седаса радиосыны қадымле. Чоқ сау болыңыз. Девам етіңіз. Ажайып керчектен де, тамам Өзбекистанның Навайы шәрінден. Сонды бағымыз ғалиба. Нариман аға. Бағымыз үзілді Нариман аға. Ама біз сізіні яқшы ешіттік. Тілеклеріні да ешіттік, керчектен де достылар. Қырының тұшында да ватандашларымыз. Сөз сұрасы бұзныдың лейлер. Қайсы мемлекетте олса, Америка қошма штатлары олса, бір бізге телефон ашып, мені тарчығылыны білдірелер. Асынды да чоқ яқшы-яқшы лафетер едік, субет етер едік Нариман ағанен. Пек мерақлы тап Өзбекистандан телефон ашты бізге. Яқшы вақыт кете біз Невбетеке чықышны енді тақдим етмеге істейміз. Хайтарма ансамблінің ойыншылары бізге бір ойын бағышлайжақлар. Келіңіз оны сейретейік.
Бұйрыңыз қызлар, санаға. Біз алғышлаймыз бізім ойыншыларымызға. Хайтарма ансамблінің ойыншылары бізге бөлі әжейіп ойын бағыштадылар. Шымды мен микрофоны да Әбетте, алайым. Сақ олыңыз қызлар, керчектен де әжейіп ойын еді. Ве асында кейфлер насыл? Байрам кейфі мы бүгін, яда йоқ? Кім айта жақ? Сақ олыңыз бек яқшы. Әбет, бүгін келіп бізіні қайырладыңыз, қуандырдыңыз. Туғанларыңыз да сізіні сейретеді. Шымды Миле телеканалында насыл тілеклеріңіз олайжақ? Мүлкін үгіз чай айтайым. Мүмкін, бұйырыңыз. Сауыңыз. Мы от лица всего коллектива Хайтармы искренне поздравляем Ватан Седасы и желаем дальнейшего процветания. Чоқ сауыңыз. Сіз де чоқ сауыңыз. Бөлі әжейіп ойын үшін шымды біз ойыншыларымызны озғараджамыз. Бөлі шарқ халқларының ойынны бізге бағышладылар олар. Тек қырым татар деген башқа. Бұл ойынны асында сейір еткенде әйретте қаласың. Бұл чоқ бөлі парлақ ренклер, дүлбер қызлар, қайтарма ансамблі сағ олсын. Әбет, біз үсе девам етеміз, марафонымыз девам ете. Шымды невбетеке қысмымыз сізіні беклей. Субетні бізім зенадашларымыз албараджақ, келіңіз радио студиясына бақайық, анда олар не апалар, насыл мерақлы қысым беклей, зенадашлар, бұйырыңыз сізге сөз. Сауыз. Да, селям алейкум, зенадашларымыз. Мынашында қайтармамыз ойыны бақып, юрегіміз жошты, ве ойынға далмаға істейдік. Е, асында бөлі бір бізде, бөлі бір фырсат олайжақ, еменім. Ну, мен Тимурны зор нен мына тоқтаттым. Чыхажақ еді, ойнажақ еді. Шымды есе біз студиямызда, бізім 5 ел бірдалғада адлы марафонымыз девам әте. Ве біз созны Милет телеканалы Ве Ватан Седасы радиосының генераль мудері Лиля ханым Веджатоваға береміз. Селям алейкум, Лиля ханым. Селям алейкум, саба шефшіңіз қайырлы олсын, үрметлі серджілеріміз, дінлейджілеріміз. Эпомыз үчін байрам қайырлы олсын. Лиля ханым, 5 ел радио үчін бұл аз дегім. Енді бірінші нәтижелеріні шығармақ мүмкін 5 ел үчінде насыл адымлар япылды? Ватан Седасы радиосы 5 ел үчінде Қырым татары халқы арасында популяр олды. Дінлейджілеріміз сесленелер, эфірге да чоқ телефон ачалар, садық дінлейджілеріміз пек чоқ. Кечкен ел радиомызға 500-ге яқын яны ер қоштық. Эпісі Қырым татар тілінде. Шымды Қырымның ұзақ көшелерінде де сигнал әтсін деп тұрышамыз. Бір ел ішінде хабарлер яйларының сайсыны чоқлаштырдық, яны проектлер қоштық. Бұл сене радионың екінші студиясыны тамир етмеге істейміз. Ве мен балалар программалар тек телевиденеде дегілде, радиода да олғанын істейм. Балалар Қырым татар тіліні өгреткен программалар. Чоқ сау олыңыз, Лиля Нұзетовна, вен невбетеке суалымда азыр. Енді Ватан Седасы радиомыз, вен тек бұзым ана тілімізде, яне Қырым татар тілінде яйынлай, вен музыкамыз да бұй ерде, бұзым Қырым татар тілінде ибареттір. Вен суалым бұдыр кем, Лиля Нұзетовна, келеджек 5 елға планларыңыз насыл? Біз дайыма білесіңіз, Қырым татар тіліні білген журналистлеріні қыдырамыз. Бізім Қырым университетлеріне чоқтан-чоқ тәшікірлер. Чингис Якубовға, Анжелика Лучинкинаға, Идея Меметоваға айры тәшікірлер білдерем. Бізге әр вақыт ярдым етелер. Бүгін Қырым татар жалайф еткен қадимлеріні тапмақ қолай дегіл, ама біз тұрышамыз, сіз білесіңіз. Әмде милли құтлеви матбуат васталары ана тілінің сақланмасына бұйық рөл ойнағанына біз білеміз, анлаймыз. Мен білесем, ән яқшы ұсул бұл субет. Жанлы линияға чоқ телефон ачалар. Ве бізім проектлеріміз бойынша сеслен өвлер үштмеге пек істейміз. Бұл бізім үчін бұйық ярдым. Бүгін байрам үлік юбилей. Радиомызның мұхлислеріні да насыл қуандырадамыз? Бізім барамызға бір, сіз білесіңіз, бір ай азырландық. Марафондан ғары бүгін бұйық концерт олажақ. Оны біз Қырым татар милли театрынен бірлікте өткереміз. Айры тәшікірлер Зарема Беляловға білдірем.
Бек яхшы программа олды. Бүгін телеканалымызда жаңы трансляция олачақ. Ве бізім субъектымызның соңында фұрсатнен файдаланып, Милет телеканалының Ве Ватан Седасы радиосының бүтін коллективіне тешкірлер білдірем. Девлет Қырым Татар телеканалында чалышқаным үшін пек бақтылым ве бөле коллектив іле ғұрырланам. Емде Қырым Жүмхуриятының ел басшыларына ве шақсен Жүмхуриет башымызға тешкірлер, чоқ тешкірлер білдерем. Юбилей қайырлы болсын, сайғылы зен адашлар, дінлейджілер ве ватандашлар. Чоқ сағылыңыз. Чоқ сағылыңыз, Лиляна Зетовна. Бүгіктен-бүгікте шекерлерімізді бөлдіреміз. Сіз кеде байрамларыңыз қайырлы олсын деп айтамыз, қайырлы яшылар олсын деп айтамыз. Бөлі бір менедарчылығымны бөлдіреміз. Дайынамызды девам етеміз. Сында 5 ел бір далғада марафонымыз девам етмекте. Аман-аман шу марафонымыз соңына яқынлаша. Ама сағылықлашмаға сізнен ертен. Сізге бір ержымызды тақдим етмеге ашықамыз. Шымды о студияда Азыр ве ербетем. Эльдар Сейтаблаев мақсусыз үшін шымды яңғырайжақ ве гузел ерні ижайтыжек. Эбет, чоқ сағол, сағолыңыз, мерақлы бір субет. Кершектен де сереттік. Біздің мудирімізге чоқтан чоқ тешекірлер білдіреміз ве яйнымызны девам етеміз. Марафонымыз девам етті. Гузел кейфлер асында бізім студиямызда оқым сүрмекте мұна пек гузел яраштырылды бүгін студиямде радионың студиясы пек гузел олды бүгін. Еркес пек бақтлы озыны есетте мен белесем тамым диджейлер, радио алып барыжылары, әмде Милет телеканалының хадимлері бізге қол тұтып бөле байрамыны яраштырғаныңыз үшін чоқ сағ олыңыз дейміз. Так. Тап алышмадық біз бөле дүлберлікке бүгін қияфетіміз. Асында радио алып барыжылары бөле қияфетінен келмей ешке. Чүнке анда, енді, ескере бұны айттым, камералар ең. Анда тек микрофонлар бар, шын үшін бүгін біз айры бөле қияфетінен, әлбесенен. Бүгін пек дүлберміз, ұмыт етемі. Е, тамам өле. Ама, сайғылы достары, сіз бізні көрмегеніңіз вақыт, біз іште... Түшінмейміз, бізім қайфетіміз ақында. Радиоға асында істеген ұрба кейіп келмеге мүмкін. Кімсе сені ешітмей тек сенің сесің. Радио алып барыжысының сесі бұ оның асында әршей демек мүмкін. Шынды сес айғылы досларымыз, дабыр қошылмамыз олачақ. Бір ватандашымыз бізге телефон ача. Бұйрыңыз, қошылыңыз бізім эфирімізге. Алло. Дүңлейміз сізіні. Салам алейкім, сайғылы албарыдылар. Алейкім селам. Мен Айше Қартана, қалай көйінден телефон ашам. Екмендің олды, Айше Қартана. Сізге бүгін юбилей қайырлы олсын. Чоқ сағ олыңыз. Сізге мұнфақиятлер тілейміз. Арды күр олсын. Сағ олыңыз, бар олыңыз. Бір-екі сатыры яздым, айтайым. Аха, яқшы келіңіз, алай. Бүгін сізде юбилей, әркес қайырлай. Тыншылық іле муабетлік, юректен тілей. Қырым татар тіліміз бір вақыт жойылмасын. Ана, баба, балыларымыз өз тілінде лаф етсін. Бойлы ватан седамыз дүния тұрған же тұрсын. Ватан седасын дүнемеклер, әркезге қызмет етсін. Сағ олыңыз, бар олыңыз. Сіз де чоқ сағ олыңыз, Айша Қартана. Пек қуандық, гүзел сатырлар. Асында бізім халқымызның ярысы шайыр деп айтмақ мұмын. Кершіктен де пек чоқ шириетінен оғырашқан ватандашларымыз бар. Олар қошылалар, өз шиерлерін айталар, өле ма? Әбетте. Сөз сұрасы, әлбетте сайғылы досларымыз. Бөле гүзел сөзлеріңіз үшін чоқ сағ олыңыз. Бізім марафонымыз үсе... Девамға ләйық, ве бізім санамызда, бізім мұсафырымыз шымды бұланаджақ, ержі Эльдар Сейтаблаев бізіні доған көніле қайырладжақ. Сәуге әріңіз шегілік толсын, қорандан сой соқын, достлар
жашлар олсын, Куанч күлкө чоп олсын, Эм сандык, эм севги, Эбіңіз шеглік толсын, Хорантан сой сопын, Досларын саңа бүгін, Бақ севги саулық тілі, Хайырлы жашлар олсын. Әбет, чоқ сағ олыңыз. Сағ олыңыз, Эльдар Сейтаблаев, Бестекер, Ерже. Бүгін бізді қайырлады. Эльдар аға, сіздің ерларыңыз нәр күн ештеміз. Бүгін сіздің озыңызын да көрдіқ. Келіп қуандырдыңыз, мен білесем. Атандашларымыз пек қуандылар. Тамам Хайрлайн программасының девамында бұ ер пек чоқ сымарлана. Хайрлы яшылар олсын. Аджайып емде бүгін бізіні келіп қуандырдыңыз. Чоқ сау олыңыз. Сізің тілеклеріңіз ола жақтыр. Асында ерда ең гүзел тілеклер еріңізді аянғарады. Ерімді чоқ ши айттым. Хайрлы, бұл өзімді айтмаға істейім. Бұйырыңыз, бұл емкеніңіз бар. Сәлем алейкум, телесеерчілер, радио дегнежілерім, достларым. Хайырлы яшларыңыз осын. Бұ балабан юфақ 5 жыл яқшы юбилей. Чоқ іш япасыз халқымызын үшін, яшларымызын үшін, бізлер үшін ойнатасыз, күлдіресіз, түркі, шаққа. Үншін долған күніңіз қайырлы осын, юбилейіңіз қайырлы осын. Сізлерінді қайырлайым. Сау олыңыз. Машалла. Пек яқшы ал барасыз. Сау олыңыз. Күніміз яқшы кече. Сізлерінді гінейміз. Телевидениян бақамыз. Сау олыңыз. Иліклерді көрішейік. Чоқ сау олыңыз келгеніз үшін. Мана бізім тортымыз да келді. Тортымыз. Машалла. Торта басы. Көстерчі бөйле. Ама бақ, иқтырма сақын. Бұ торты шымды мұсафырлеріміз әлі топлашып аша жамыз. Чоқ сау олыңыз, сайлы достар, бізден бер-бер олғаныңыз үшін. Мен іште да фырсатнен файдаланып қатырлатам. Бүгін ақшам саат 17-де Қырым Татар Мили Театрынды Ватан Седасы Радиосының 5 Иллығына бағышланған концерт олажақ. Бізім концертімізге әпіңізіні дәвет етеміз, келіңіз, серетіңіз, қуаныңыз. Бұ асылында тек бізім байрамымыз дегіл, ве Ватан Седасы радиосы тек бізім радиомыз дегіл. Бұтын милетіміздің радиосы, чүнкі дүнлежілеріміз, олған вақыт дүнлежілеріміз бізіні дүнлеген вақыт. Әлбетті біз қуанамыз, ве біз аңлаймыз ки біз нафле чалышмаймыз. Мүдетіміз ке халқымыз бұзылы бұғын қуванаджақ саат 17-де Мелетел каналының джанлы яйында мақсус байрам езгілері концертіні қачырмаңыз. Венді марафонымыз соңына келе, бізім достларымызға енді соңылыр ақ айтмақ істейміз ке Ватан Седасы ойс достларынен 5 жыл бір дамыда!